Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng. Drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sa mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Kriê pioh knhuah gru dhar kreh đưm êlâo mơ̆ng djuê ana jing leh sa hlăm dŭm mta bruă mă sui thŭn leh anăn boh hŏng klei dleh dlan. Ƀiădah hŏng klei khăp hơiêng leh anăn klei kreh kriăng, lu mnuih kreh thâo phung ksiêm dlăng djuê ana Tày Dao tui hlue ngă bruă pô khăp, amâo mâo mdei ba ai tiê pô hruê mlan djă pioh leh anăn bi mlar boh blŭ msĕ mơh knhuah gru dhar kreh mơ̆ng aê ama djă pioh leh kơ ênuk gưl êdei. Pô kreh thâo klei đưm Lương Long Vân rŭ prŏng hŏng klei then mơ̆ng làng, mơ̆ng bản ti xã Trùng Khánh, kdrêč Na Hàng, čar Tuyên Quang. Amiêt gơ̆ mbĭt hŏng ayŏng nao đru bruă kơ dŭm nai aê găn êrô hlăm làng. Hŏng klei khăp tui hriăm, amiêt gơ̆ hmar tuč dŭm klei then, klei duê dăng, leh anăn hriăm boh hră nôm mơ̆ng dŭm mnuih khua mduôn. Hlăk 40 thŭn, amiêt gơ̆ jing nai then. Cái lúc ông 18, 20 tuổi đấy, thì có ông anh, người ông anh cả đấy, thì là Hlăk kâo 18, 20 thŭn, mâo ayŏng khua ngă nai then. Hlăk anăn, ayŏng gơ̆ hiu duah sa čô mnuih thâo hră mnuih Tày. Giáo nho người Tày về nhà. Iêu wĭt kơ sang pioh mtô. Hlăk anăn, ayŏng gơ̆ hriăm snăn kâo tui hriăm mơh, nanao snăn đuĕ ƀrư̆ hlŏng thâo. Học, mình cũng cứ học theo. Cứ như thế rồi dần dần nó khác biệt. Mnuih ƀuôn sang Tày mpŭ snăk kơ nai then, kyuadah jing hĕ nai then snăn nai anăn mâo klei hdơr kjăp, thâo hdră bhiăn leh anăn knhuah gru djuê ana. Khădah thŭn leh khua mduôn, ƀiădah pô kreh thâo klei đưm Lương Long Vân ăt adôk hdơr ênŭm dŭm klei yăl dliê đưm, klei čih thơ Tày dlông dŭm êbâo boh hră. Ƀă kiêng hlăm gŏ sang mâo knhuah bhiăn ksiêm dlăng klei nôm Tày. Snăn pô kreh thâo Lương Long Vân mâo lu hdruôm hră đưm êbeh êtuh thŭn. Hdruôm hră đưm mâo amiêt djă pioh msĕ si ngăn drăp đưm. Kyuadah anăn lĕ, kdrăp gru dhar kreh đưm mâo ksiêm čih pioh. Hdruôm hră bi kƀĭn dŭm klei yăl dliê đưm, klei mčeh, klei duê dăng, pioh yua hlăm klei bhiăn ngă yang mnuih Tày, bơni gơ̆ dŭm mta êa drao đưm, amâodah klei mtă mtăn kơ anak mnuih. Mnuih Tày iêu klah čŭn anăn lĕ thŏng khon, mblang lĕ kdô knhâo. Dleh dlan snăk mâo mnuih čih boh hră anei, leh anăn kăn mâo mnuih thâo klei Tày anei mơh. Với lại có biết tiếng Tày đâu, thí dụ sách cõi nó nói toàn tiếng Tày. Thế thì tiếng Tày nó nói cái câu này thì ý của nó như thế nào? Msĕ si boh hră čih klei Tày anei, si bĕ mblang klei čih anei. Snăn drei mâo hriăm snăn kơh drei thâo klei boh blŭ hlăm klei čih anei, si bĕ klei duê dăng anăn. Hŏng klei hmăng hmưi anak čô êlưih pŏk mblang kdô knhâo. Lu thŭn êgao, pô kreh thâo Lương Long Vân gêñ mêñ čih pioh klei mblang wĭt hdruôm hră đưm čiăng kơ djă pioh. Amiêt gơ̆ bi mguôp hŏng dŭm mnuih kreh knhâo pioh kđăm boh hră čih kơ knhuah gru mnuih Tày. Msĕ si hdruôm hră Văn Quang làng Tuyên Quang, kpal 410 pŏk, anei yơh klei čih pioh mâo klei mblang wĭt tal êlâo mơ̆ng čar Tuyên Quang. Hdruôm hră mâo mpŭ mni Tân Trào thŭn 2019. Khă ai leh kdu, ƀiădah pô kreh thâo klei đưm Lương Long Vân ăt gêñ mêñ leh anăn mguôp hŏng pô ksiêm dlăng knhuah gru đưm Tống Đại Hồng, mâo hdruôm hră čih klei nôm Tày mơ̆ng mnuih Dao Tuyên Quang. Là học với cụ Lương Long Vân. Đấy. Kâo hriăm hŏng aprŏng Lương Long Vân, aprŏng kreh knhâo snăk, gơ̆ thâo boh hră Hán, thâo klei nôm Kinh, thâo klei nôm Tày. Aprŏng Lương Long Vân anei ară anei 95 thŭn leh. Mnuih thâo boh hră nôm Tày ƀiă snăk. Ară anei, kâo amâo mâo hdruôm hră čih pioh kơ ênuk gưl êdei, snăn phung anak čô gưl êdei amra dleh dlan mơh hlăm bruă tui duah. Snăn kâo čiăng mkra sa pŏk hdruôm hră mblang wĭt mơ̆ng boh hră nôm Tày anei. Mơ̆ng anei mơh brei kơ digơ̆ thâo đŏk hdruôm hră klei Tày kơ lu mnuih hĭn. Pô ksiêm dlăng Tống Đại Hồng, mnuih Tày, mnuih leh mdei bruă knŭk kna, khăp čiăng knhuah gru dhar kreh đưm, leh mdei bruă amiêt gơ̆ jih hruê mmông kơ klei ksiêm duah knhuah gru dhar kreh mnuih Tày leh anăn mnuih Dao. Amâo mâo mđing kơ klei dleh dlan. Hlăm lu thŭn êgao, amiêt mbĭt hŏng găp mă bruă mâo leh lu hruê mmông trŭn nao ti dŭm bản làng hlăm čar Tuyên Quang, pioh ksiêm čih pioh dŭm klei đưm leh anăn bi mtŭm ƀô̆ sô̆ ală hŏng dŭm mnuih kreh knhâo knhuah gru dhar kreh đưm leh anăn boh hră nôm. Sang dưm pioh boh hră hăn nôm mâo giăm 3000 hdruôm hră. Dŭm adôk hlăm ƀuôn sang lu hĭn ƀiădah gơ̆ dơ̆ng luč rai. Sĭt phung mduôn khua leh luč arăng khăng čuh hlue mbĭt hŏng mnêč djiê, pioh hlue si knhuah bhiăn brei kơ atâo atiêt djă dlăng ba. Đấy, và các cụ phải đem về bên dưới để các cụ đọc. Hŏng amiêt, boh hră nôm tei nanao ba klei tŭ jăk, dŭm boh hră msĕ anei, msĕ si pŏk rup siam brei kơ amiêt ksiêm dlăng, čiăng kơ boh hră nôm tei mâo djă pioh leh anăn đru kơ ênuk gơ̆ êdei leh thâo săng, ksiêm duah Tống Đại Hồng, hlăk dôk mkra leh anăn jing êbeh 4000 boh hră nôm tei. Mơ̆ng anăn, dŭm mnuih khăp čiăng mkra ăt dưi yua, đru mguôp kriê pioh leh anăn bi mlar knhuah gru dhar kreh đưm mơ̆ng djuê ana tei. Bây giờ thì ta có chữ quốc ngữ thì không cần dùng cái chữ này nữa rồi. Ară anei drei mâo boh hră quốc ngữ snăn amâo mâo lŏ yua ôh boh hră djuê ƀiă anei. Ƀiădah anei lĕ knhuah gru dhar kreh đưm êlâo mơ̆ng ênuk gơ̆ aê ama, amra mâo mnuih tei, arăng amâo mâo leh anăn thâo ngă yua. Ară anei hmei mâo leh klei kriê pioh knhuah gru dhar kreh bi kdrăp gru đưm kơ mnuih tei. Kyuanăn kâo hlăk gĭr ktưn mkra ruê̆ hdruôm hră nôm tei, leh anăn kâo mkra mjing mâo dŭm pŏk hră. Tal sa lĕ, dŭm pŏk čih klei then đưm. Mâo hdruôm then Tư Bách mâo čih tlâo pruê̆ gŭ dlông hŏng boh hră nôm tei. Mkra mjing boh hră tei Latin leh anăn boh hră Việt. Snăn čih gơ̆ êlưih hĭn kah hŏng klei bi hmăng mơ̆ng pô. Snăn kâo ba mŭt hlăm êlan mđung msĕ anei, amra mâo lu mnuih dlăng, mnuih đŏk arăng gơ̆ tuôm thâo. Klei mbhă truh hŏng boh hră nôm yao anei anăn lĕ, phung khua mduôn đưm êlâo hlue si knhuah đưm sa ênuk gưl mnuih, lŏ mâo sa čô mnuih čih boh hră anei leh anăn ngă anei. Hlăm klei nôm yao anei gơ̆ mâo klei čih hdruôm hră, mâo klei mtô kơ knhuah bhiăn jing mnuih amâodah hdruôm hră yăl dliê kơ dŭm klei đưm. Bi êdah anei lĕ, drei lŏ tui duah ksiêm dlăng, tui hriăm kơ phung khua mduôn, leh anăn tui duah dŭm anôk sang hră adŭ hriăm. Pioh êdei anăn, drei lŏ hriăm kmai lăm hĭn čiăng djă pioh sui thŭn hĭn. Mnuih nai tal êlâo leh anăn ară anei jing leh aê khua hlăm sang jing mnuih ba klei khăp kơ kâo. Pioh êdei anăn, drei lŏ hriăm kmai lăm hĭn čiăng djă pioh sui thŭn hĭn. Mnuih nai tal êlâo leh anăn ară anei jing leh aê khua hlăm sang jing mnuih ba klei khăp kơ kâo. Là người truyền cảm hứng và đam mê cho nhiều người. Mnuih ngă Khua Yang êlâo hĭn bi tui hriăm boh hră. Êdei anăn čiăng ngă nai mâo hdruôm hră čih pioh klei ngă nai. Thâo boh hră snăn kơh mâo hdruôm hră pioh čih mkra. Các cái bài làm một cái đám đó, trong đó Dŭm klei ngă yang anăn čiăng kơ drei tui hriăm snăn kơh djŏ si knhuah bhiăn. Msĕ si drei ngă yang kơ atâo tiêt hlăm anăn mâo tam thanh. Tam thanh. Aprŏng Ban Văn Minh, sa čô nai tao mnuih Yao. Bruă mơ̆ng nai tao anăn lĕ, hlue ngă dŭm klei ngă yang pioh kkuh akâo kơ dŭm klei siam truh kơ pô sang, pưk sang ala ƀuôn. Ktrâo lač kơ mnuih ngă bruă jăk, klei siam, leh anăn mtam mtăn anak čô đăm wơr bĭt kơ atâo tiêt phŭn êdŭk. Ară anei truh giăm 90 thŭn leh, aprŏng Minh, ênuk gưl 23 ngă nai tao mơ̆ng djuê Ban. Truh thŭn leh khua mduôn, aprŏng nanao hŏng klei hnĭng tui duah mnuih čuê hriăm. Ban Kim Duy, êkei hlăk ai, anăn lĕ čô êkei tĭng êma ênuk gưl 25 mơ̆ng djuê Ban, mâo đăo knang jao bruă yuôm bhăn anei. Mnuih čuê hriăm bi thâo knhuah gru dhar kreh Yao, thâo boh hră Yao, leh anăn thâo klei bhiăn mnuih Yao. Mơ̆ng hlăk 12 thŭn, Duy mâo dôk ti djiêu dlăng kơ aê čih boh hră nôm Yao, leh anăn mbĭt hŏng aê pŏk mblang hdruôm hră đưm. Truh thŭn 25, ayŏng gơ̆ mâo nao Cao Bằng pioh hriăm mjuăt čiăng kơ thâo săng hĭn boh hră nôm Yao. Sau khi một thời gian mình học ở nhà và thấy vốn kiến thức nó ít nên là mình lại biết được đến cái Leh êgao gưl kâo dôk hriăm ti sang leh anăn ƀuh klei pô thâo ƀiă đei, snăn Leh thâo mâo adŭ hriăm mơ̆ng dhar bruă kơ ƀĭn đăo chính phủ mtô hriăm kơ Hán Nôm ti Hà Nội. Nao hriăm ti anăn, snăn kâo thâo đŏk klei Hán Việt pioh yua. Có tác dụng để khi mình nhập dữ liệu trên máy thì mình dùng bằng cái Klei tŭ sĭt drei ba mŭt hlăm máy, snăn yua boh hră Hán. Hlăm sa klei boh pia gơ̆ mâo klei mdê. Mnuih Yao mâo boh hră Nôm Yao, anăn lĕ boh hră dleh, gơ̆ mâo lu mnêč đŏk. Tương đối phức tạp, nó có nhiều cách đọc, cách thể hiện. Klei bi êdah msĕ si kơ dŭm klei yăl dliê aguah tlam drei đŏk ñu mdê. Bi tơdah hlăm hdruôm hră ngă yang lŏ mâo đŏk ñu mdê mơh. Snăn hriăm dŏ anei bi hriăm thâo klei čiăng arăng kơ mâo hriăm lu snăk. Ngoại ngữ nhưng mình đọc thành mấy thứ tiếng. Tuôm hriăm leh bruă dăng kông, thŭn 2018, Duy phŭn hluê ngă bruă mkra boh hră Nôm Yao Tuyên Quang. Hŏng klei mčeh mkra, klei tui hriăm amâo mâo mjưh. Ayŏng mkra mjing leh anăn duah mnêč ba mŭt hlăm máy tính pioh čih boh hră đưm mơ̆ng dơ̆ng luč rai. Phŭn tal êlâo kâo knŏng mkra čiăng djă pioh dŭm hdruôm hră mơ̆ng djuê ana hlăm gŏ sang, leh anăn ksiêm dlăng ti klei ti êngao, amâodah ayŏng adei ƀĭng găp hlei pô knang čiăng kơ thâo mra bra brei, leh anăn kčŏ boh hră kđăm hlăm máy tính kơ jih jang mnuih ñu lui hĭn. Đánh máy lại cho mọi người. Leh ruĕ sa hruê mă bruă ti adŭ bruă, Duy lŏ kêñ mĭn čih pioh hlăm máy, mă boh hră čih anăn, wĕ boh hră mkra leh anăn mjing boh hră Nôm Yao hlăm máy tính. Kyua ka duah ƀuh êlan đung hlăm máy, pioh đru ba mŭt boh hră hlăm máy tính. Duy mkra mjing hlăm êbeh 10.000 boh hră Nôm Yao, hŏng êbeh 100 hdruôm hră đưm. Mâo wăt klei yăl dliê, mčeh thơ, hdruôm hră ngă yang, hră mtŭm hriăm, hră djuê pioh kčoh boh hră. Có tính tiện lợi rất nhiều so với ngày trước. Gơ̆ mâo klei tŭ dưn nilưih hĭn mkă hŏng êlâo adih. Drei knŏng kčoh boh hră sa blư̆ đuč, drei amra kđăm boh hră lu pŏk brei kơ jih jang mnuih ngă yua. Ƀiădah tơ čih hŏng kngan, snăn sa blư̆ čih knŏng mâo sa pŏk hdruôm hră hyuôt, luč dŭm mlan. Drei dưi kđăm boh hră amâodah mơĭt file kơ dŭm jih jang mnuih. Hlei pô čiăng kâo amra mơĭt kơ digơ̆ ti dŭm anôk mkăn hlăm kluôm ala amâodah ala čar tač êngao ăt dưi dlăng mơh. Êngao kơ anăn, Duy lŏ mâo êmuh hriăm dŭm mta klei thâo hŏng phung hlăk ai mnuih Yao khăp boh hră Hán Nôm dơ̆ng mơ̆ng êpul kriê pioh knhuah gru dhar kreh. Êpul mâo êbeh 1.000 čô mnuih, mâo dŭm phung hlăk ai mnuih Yao hlăm kluôm ala, leh anăn mâo dŭm mnuih Yao hdĭp mda mă bruă ti ala čar tač êngao. Bây giờ thì thế hệ trẻ thì ít người. Ară anei phung hlăk ai ƀiă mnuih nao hriăm boh hră Nôm anei. Digơ̆ lač boh hră ñu anăn lĕ boh hră đưm amâo mâo mnuih yua. Ară anei amâo mâo mnuih čiăng hriăm ôh. Snăn êdei anăp amra ñu luč hĕ. Kăn mâo mnuih thâo leh anăn, snăn kâo mkŏ mjing sa êpul hlăm fanpage brei kơ ayŏng adei djuê ana ƀiă ti djăp anôk mŭt hlăm êpul pioh mtrŭ asăp dŭm klei pô thâo kơ klei hriăm boh hră čih, mkra mjing hlăm máy tính leh anăn ba mơĭt giê čih, mơar čih, giê plĭm êa. Hŏng ai tiê hlăk ai ƀăn Kim Duy, nanao bi hmăng êdei anăp, amra pŏk adŭ mtŭm hriăm kơ boh hră Nôm Yao pioh klei blŭ, knhuah gru đưm mơ̆ng djuê ana Yao, nanao mâo kriê pioh leh anăn bi mlar.